Ayan na. Ayan na. Yes! Bang! Yoshi! Bang! May lantern pa! 21k! Bay! Bro! Putang namin! Malaki ang bigla. 15,000. Pare, panapos ng gabi yan, men. Deserve natin yan, pare. Ayun, umabol pa. 12 spins. Deserve natin yan, pare. Lalago to, men. Ramdam ko yung, lambot ni Lucky Neko ngayon eh. Lalago yan. Ayan na. Ayan na! 9-6 agad, pre. Sabi ko sa'yo, pare ko eh. Sabi ko sa'yo, men. 10. Sayang kung tinin mo yan. Whew! Bawi agad. Palaguin mo na. Sushi! Yes! Pang! Putang ina, men! Nadoble na agad, hinigitan pa. Sushi, bang, K. Yes! Bang, 9-6 bro. Sinusunod na, libo-libo na. Sayang yung Q. Sayang yung Q, hindi mo pa pinasabog. Pre, 18k. Isang spin. Bro. Ang tambol sana, oh. Men, sabi ko magpapapaldo to, men. Hindi ako nagkamali sa'yo, Lucky Neko. Yoshi! Bang! May lantern pa! 21k! Bay! Bro! Putang namin! 81k na, bro! 29k sa isang spin! Bro! Pare, sinagad tayo, men! Pero max win kay Lucky Neko! Yes! Yes, bro! Balato sa lahat na nag-share ngayon. Drop QR, pre. Balato namin.